Ketheka mutegeri Weru TV, na ngucokeria nkatho cia mwanya nontu bwa kwona kanya ga kwatanira batu ki ndeto cietu cia Weru thaa mwanja. Uni mbitwa Wini wa King'ero. Tukiambiriria ni ati bamwe ba akari kuma South Imenti batariritie kuria kwanirwa kwao kumania na kuthurwa kwa Gitobu Kanata ya manager wa Meru Municipality. Akari baa bariuga Gitobu atibatere kwithira akilwamira kanya kau, bakiuga ata awata mbaru ngavana Mutuma au mbirene. Ibakwenda nindi kuthurwa kwokia kwithira gwiteanilwa. South Imenti, eh? South Imenti, ah! Riria twonete muntu umwe mukari wa South Imenti agitunywa ngugi na atirisainite, ikanenkerwa mukari ungi wa South Imenti. Ni tukuromba ngavana Mutuma Ntoithinkia na gitio gikinene mono, na tukwendete mono, na tubangite gugusupport turi akari ba South Imenti. Ni tukuromba utigaturuithanie ndene ya South Imenti, twi tutiruaga, nontu riria watunya umwe wetu ngugi, wanenkera ungi, na nkuruki watunya muntu uria ugusupport thirikari, wanenkera muntu uria ukurua na thirikari, gikarika riu ni turigaritie mono. Bautu tutwire mbarene ya gucwa thiri igita riraja mono, nontu Meru County irari kwaga thiri kabisa, na turi mbarene turarwaga mbara juu chini nikenda miiri yetu ikagia na thiri. Lakini thaa iji ni tukwona ni tucokeretue nyamu nyomba, gatigati nyamu iguturia na nyamu igatuthiria. Ni untu riria tweja kwona Gitobu Nkanata akinenkerwa giti kia municipality in Meru County, na niwe uraturaga gutura na gututhiria in Meru County, atendaga thiri na atendaga ngwataniro. Thaa iji Mutuma Ntwethinkia gatugukwira atiri, ni nduretire mbara inene na ndwaa inene. Bautu in South Imenti, aana bau bonthe bobairi ni betu. Na nontu ni betu tutina mbara na aana baba, tucokerie giti gietu in South Imenti, indi tikina Gitobu Nkanata, nontu aratwire kurwa na bautu na noka kurwa na thirikari mwanka thaa iji. Thaa iji turienda antu ba murengo jwetu. Turienda antu ba murengo jwetu South Imenti. Twa two term. Aturetera muntu wa one term. Murengone jwetu niko gututhiria in South Imenti. Twarigwa atiri, Gitobu Nkanata wenda mono igita riria Meru County iratwire na ndwaa, ari umwe wa kurega Meru County igwatanira. Nu umwe uria waugaga ugwe uri mbonoko? Nu umwe uria waugaga ugwe uti ngugi umba kuritira Meru County? Ni atia naarua agaruka gwatuika na tutona ari kiri kinya kiri media jeji ejite kugweta ati ugwe no kuunga mukono? Indi naarua ni ata weka njoka nyomba? Utiumba gutwitira mwana youth wetu ugwitwa Bwana Jotham, uturetera mukuru wa athuri William Ruto kwa NTSA, na uti gintu inya gitunda kimwe twona. Ethira utijukia giti kiu unenkerete muntu ugwitwa Gitobu Nkanata, ucokeria mukari ungi wa South Imenti uria urari nakio na uria ugusupport thirikari yetu ya two term, ukijukia unenkere ungi ethira kau igitue utikwigua kwendelea na Jotham uria urari nakio. Gitobu Nkanata agatuitwiria. Twakuromba uribuku appointment iu ewe with immediate effect. Na ndiuga mpumite kinya Abogeta West, nontu iri iri gitina, nio ijikira mpampu irarire. Gikundi gia ekuru kuuma Tharaka Nithi giuciita Warembo na Fire ibatariritie ugwati mbaru boki munini wa Rais Professor Kithure Kindiki na Rais wa nthiguru ya Kenya Ndagitari William Ruto. Bakiaria be taunine ya Chuka, ibarutite mukana ki bara bakumiriria mata itikie kiria Kindiki enakio, bakiuga agikarira mwanka 2032 kuu bamenye uti no aitite. Kaitene ko ibameneretie rutere rurega na thirikari ikwithira batina agenda kisiasa cio tinga akikurumanga atongeria bara bangi. Ngwataniro ya ekuru kuuma Chuka Igamba Ng'ombe bakwibita Warembo na Fire, bara bakugwata mbaru utongoria bwa thirikari ya Daktari William Ruto na Professor Kithure Kindiki, ibebumiritie na kuruta mukana kiri bara bakwenda giti giki kia Deputy President, bakiuga kiri na mwene, na mwene uyu na kumenya ugitumikira. Hii kiti ya Professor Kithure Kindiki tunaona mnainyemelea sana. Tafadhali, tafadhali, Gladys Wanga na timu yako, Tunataka kukuambia, muangalie nyuma, muone vile Ruto amewafanya vizuri, akawapea viti kubwa kubwa, viti ya finance na kila kitu, nyinyi ndio mna control, halafu hii ingine ya Kithure nayo mnaitaka. Tunataka kuwaonya kama wamama wa Tharaka Nithi. Tumeshikilia profesa wetu vizuri sana, na tafadhali mungoje wakati wenu. Viti ni mingi sana kwa hii serikali, lakini hii ya deputy ni kama iko na moto. Tunasema ikiwa moto ama baridi, Kithure Kindiki anatosha. Hii kiti ilikuwa na mwanaume mwingine anapeana matusi kwa serikali. Alishindwa na kazi, ikapewa Kithure Kindiki. Na Kindiki ameshikilia hii kiti, ametufanyia kazi, maendeleo tunaiona. Misconduct ya Gachagua ndio ilifanya akatupwa nje ya serikali, sababu hakuwa na nidhamu ya kukaa kwa serikali. Hajui uongozi ni kusema nini, kazi yake ni ukabila. So, tunaomba tushikilie kiongozi ambaye ako na nidhamu, kiongozi ambaye anajua ni kuchapa kazi ni kusema nini, na ambaye anaitwa Professor Kithure Kindiki. Na mbere ya opposition, wapende wasipende, giti kia president ni kia President William Samoei Ruto. Mari na deputy wawe Kithure Kindiki. Mono nkuruki bacambiritie rutere ruregana na thirikari baba kuthi na mbere na kwaria miario ya kurumanga na kubuthiria a Professor Kithure Kindiki. Ninkwenda kwira wapinzani maria maguca gutucengera atongoria metu guku Tharaka Nithi County, maguca gutubuthiria mutongoria wetu Kithure Kindiki na William Ruto. Nitwenda kumwira kwamba mkuwe na heshima mkikuja Tharaka Nithi County. County ya Tharaka Nithi iko na wenyewe. Ni tukwigua tukithura muno, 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 muno nyambiririe na Gachagua. Weu ni twenda gugutuma na turi atumia ma Warembo na Fire, tukwire ni tugukugira mbu nontu wa gwikara ugituthukagiria mwana ati kuruta wira. No bwana Kindiki, endelea kufanya kazi, utikathikiririe muntu utina maana, wira wake ni kuuga mbu na karemirwe ni wira wanenkerwa giti. Kuma Chuka Igamba Ng'ombe, Betan Class, Chabari. Gikundi gia ekuru kuuma Tharaka Nithi giochieta Warembo na Fire ibatariritie wati mbaru boki munini wa Rais Professor Kithure Kindiki na Rais William Ruto bakiaria be taunini ya Chuka ibarutite mukana ki baria bakumereria mata iti kiu Kindiki ai nakio bakiuga nowe ukethira agigikarira kinya tugita na mbere. Tugiita na mbere ni ati akari, aciari na aritwa ba kuuma cukuru ya nthaka ya Tharaka ibawete ugeni mwambiriria wa cukuru iu William James, ura ucokete cukurune nyuma ekie umiambiriria mwakene jwa 1969. Akiaria ki ndiunga ekie na rumbete akari ba kuuma nteere cia Tharaka gutiri bakwithira bakiambararia bayuyu bo na aciari bo bara bairitanirie bunene utira cukuru ii ni kwithira igikura na gutiri ukinyo wa aria ikinyite mwanka rwari. William James ni umwe wa asunku baria batigire bathondekete mariitwa mao miaka mingi miguru nteere cia Tharaka aria ambiririe cukuru ya nthaka ya Tharaka mwaka wa 1969, na riu ni arikitie gucokera gi cukuru ino. Kwona matunda maria atigire aria akungwiritwe ni ekari, aciari na aana ba cukuru ino. Parents, your grandparents, your great-grandparents, Tharaka was a very traditional, very poor, proud community. And they raised money to start this school. Without that school, you wouldn't be sitting here. So honor your parents, your great-grandparents. Aritwa bariurua kwirutaniria na kuthoma kenda baumba kuthi na mbere na kithomo kiao barikia gia sekondari. In the current environment, working hard can even penetrate the Mount Kenya, which we believe is the biggest mountain in this country. So if we work hard, and in the next term we work smart, just 156 students taking them to campus is just like closing eyes and opening. Si ndio? Let us not let our facilitator down. He's really trying. You have heard, since 1960s, he has been in this school and he has never forgotten the school. So ask yourself, 2040, will you come back here and do something that we will be remembering you with? Nio riria antu bakuurua kugwata mbaru gukuria macukuru. Mwito gwakwa kiri antu bonthe ba Tharaka na aana bonthe ba Tharaka, itukenere cukuru yetu, Twende cukuru cietu, tuthomere cukuru cietu, na twake mugongo wetu. Nontu tiri bangi bagatwakira Tharaka, ta tiga tio twingwa tugaukira. Kaina wi mwene. Tukasaneni cukuru cietu, tucenjie sura. Williams ni agwetetwe gutethereria anene kiwaki wa cukuru ino. Our laboratories now are more beautiful than our girlfriends because of, say thank you, and we cannot pay you. May God add more and more to you. May God bless you. Launch laboratories ambazo zimetengenezwa kiusasa. Tuko na laboratories ya science, ya physics, ya biology, ya chemistry, na zote tumezitengeneza. Nkiripotera Weru TV kuuma Tharaka, mbita Makena wa Mbabu. Kungi naku ni ati minista wa utungata bwa mwingi Geoffrey Ruku nameneretie ura wari munini wa rais Rigathi Gachagua ikirakuwa ni miario ekie ira iri ya kurita akimeneria ndiunga ya marais nthiurune ya Kenya. Ruku ariuga Gachagua ati na umenyo buru ki miambo ira onekanite kwithira akirita. Jameni, mimi nawasihi tena, kuna mtu ambaye anadanganya kiongozi ambao ni wa eneo hili, anamdanganya mtu ambaye ni wa chuki, wa fitina, wa roho chafu, wa ukabila, mtu ya kusema Wakamba ni wachache. Mtu alichukua pesa ya Thwake Dam akaipeleka kona ingine wakati alikuwa na ofisi kubwa, ili ati watu ya Ukambani waendelee kuteseka. Huyo mtu, na tumesikia jana vile amesema ati viongozi, marais wa taifa, marais wa Afrika wakiwa wamekuja hapa Nairobi kukaa chini na Rais William Ruto pamoja na rais wa kule Ufaransa kutengeneza vile Afrika itapata maendeleo zaidi. Yeye anasimama anasema hiyo ni mipango ambayo haina sera, ati yeye ndiye mwerevu zaidi kuliko zaidi ya marais 40 ambao walikuwa wamekusanyika pale Nairobi wakipanga maneno ya kusaidia mataifa tofauti ili watoto wetu tuweze kuwaachia nchi ambayo iko na nguvu, nchi ambayo iko na maendeleo. Maneno ya maji, maneno ya stima ama kawi, maneno ya biashara, maneno ya ICT, maneno ya artificial intelligence, kuhakikisha kwamba watoto wetu ambao ni wadogo wako katika mashule na universities, miaka ambayo inakuja 5, 10, watakuwa wanakaa sawasawa, wanasikia wako katika nchi ambao imeongozwa vizuri. Yeye anasimama ati anasema marais zaidi ya 40 pale Nairobi wanapoteza wakati. Tunamwambia tukiwa hapa kona ya Makueni, wewe upelekwe shule, uweze kujua kitu inaitwa diplomasia ni nini. Wewe urudi shule usome, na inaonekana ya kwamba hauwezi ongoza nchi yoyote. The only thing you want to be is a tribal warlord ambao umeweka chuki mingi katika roho ya Wakikuyu. Lakini tunataka kuambia Wakamba hawatakuunga mkono wewe, mtu ambaye ni wa roho chafu. Aende asiende? Nkatho cia mwanya mono nontu bwa kwithira witite a mbere na kurumira ndeto cietu cia Weru thaa 7 ugeeta kurai ncokerete na ndeto nkuruki. Football fans, the world stops from the 11th of June to the 19th of July 2026. Watch all 104 FIFA World Cup football matches live on Azam TV. Get your Azam TV decoder today for 1,000 shillings for a decoder only or 2,500 shillings for a decoder and a dish, and enjoy unmissable football action from the comfort of your home. Visit any Azam TV authorized dealers countrywide today or call us on 0709 844 000. Azam TV, the official broadcast partner of the FIFA World Cup 2026. Kiwanda cha Duralong Mabati. Tuko na bidhaa mbalimbali kama vile Duralong Versatile, Duralong Roman Tile, Duralong California Tile, Duralong Texas Tile, Duralong Home Tile na Duralong Box Profile. Vyote vinapatikana kwa rangi tofauti na kwa bei nafuu kabisa. Pia tuna vifaa vya kuunda paa la nyumba, yani roofing, kama vile roll tops, ridges na misumari. Kwa maelezo zaidi, piga simu kwa nambari 0710 120 590 au 0110 581 292. Fanya oda yako leo, ufurahie ofa kubwa na ya kipekee ukinunua bidhaa zetu. Mabati ya Duralong ni imara na hudumu hata katika hali mbaya ya hewa. Tuna huduma ya usafirishaji wa haraka na wa kuaminika kote nchini. Masharti na vigezo kutumika. Duralong Mabati, your ultimate roofing partner. Imagine coming home to comfort, security, and space for your family. A place where memories are made and life is lived to the fullest. Meru Heights Luxury Apartments, located just 1 kilometer from Greenwood City Mall Meru and 500 meters from Gitimbine, is your ultimate destination. Meru Heights Luxury Apartments is accessible via Meru Makutano Bypass, and we are offering well-furnished three-bedroom suites with reliable water supply, 24/7 security, and ample parking. Live life easy with amenities at your doorstep. Make memories, not worries. Book your dream home today with Meru Heights Luxury Apartments. For more information, you can visit us or call us on 0706 702 003 or 0712 050 449, or you can visit our website www.meruheights.com. Meru Heights Luxury Apartments, where comfort meets class. Over 1,900 games brought us here, but history doesn't care about the journey. The Premier League is the best league in the world. La Liga is far and beyond the biggest winner. It only remembers how it ends. You bought it. Eight titles. One month of mayhem to decide them all. Stay connected and watch GOtv to catch the football season finale this May. It's on. Mucemanio uyu kai uthire, utwita kio mbeca itina baita cia mbi, na utigucenjia. Butwajaga irio bitigututethia niki? Hai, tukurega. Ng'ombe ciakwa iciraragire. Nguku ciakwa itikurekia. Nguru ciakwa no gucenga igucenga. Arimi, arimi, arimi. Itwigitue mateta jenu, na ikio tuburetere mutaaramu wa irio bia ndithia. Aha, mugeni arimi betu. Nukumenya muntu utaumagaruka augaa ni ng'ina ake wiji kuruga. But with a Nice Choice Mkombozi Feeds, itwigitue kiriro kienu, na nikio tweja kubonokia. Irio bietu bithithitue na teknoloji ya kinandi, na itugutigira biri na quality na standard ya Nice Choice Feeds ni irio bia ndithia kuuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio bia ndithia cionthe ta bio Dairy Meal, Maize Germ, Sow and Weaner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na bingi bibingi. Irio bietu bithondeki na uteabo kinandi na standard ya iguru, nikenda gutigira ndithia ciaku ciina riri na ugima bubwega bwa mwiri, nikenda ugoja murimi wona umithio na baita kuuma kiri ndithia ciaku. Irio bietu biri Agrovet kana ndukene cia kwendia irio bia ndithia iria iri akui nagwe, nontu twi kauntine cia Meru, Tharaka Nithi, Embu, Nyeri, Laikipia, Kiambu, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds, siri yaku gwe murimi. We are turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of The Evil Eye Returns on Star Life. Fall for the irresistible charm of What's Wrong with Secretary Kim on Novella E Plus. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show on Rembo Plus. Renew your subscription today, starting from just 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder or 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the StarTimes app to stay connected anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life.